poate și spunea ce... Tire! Tervilere, et ega me tõesti jätkame kindlameelselt oma teed ja võitlust Nursipalu kandi kodude eest, siit see looduse elukeskkonna kogu Võruma eest. Ja täna on selline märgiline päev, et me näitame, et me ei ole nõus sellega, et Eestis tahetakse teha juurde sellist kinnist sooni ja panna kinni see tee, mis ei olnud kinni isegi Vene ajal. Ja täna me sõidame selle žesti mõttes läbi, sõidame selle tee vabaks. Me oleme siin nüüd pool aastat mässanud, me oleme proovinud ühtepidi ja teistpidi, me oleme korraldanud ja saatnud kirju kilomeetrite kaupa, aga nagu näete, tulemus on praegu selline. Teile küsimus, kas te teate, mis asi on poliitturism? Poliitturism on see, kui ühest vallast teise Võrust Valka kirjutab keegi poliitik ennast sisse ja siis kandideerib kuskil mujal. Aga miks ei võiks meie nii teha, et näiteks kõik need Nursipalu eest võitlejad kirjutamegi ennast sinna Nursipalu piirkonda sisse, kus see polukond tuleb. Kirjutame see 2-3 tuhat inimest sisse ja vaatame, mis saama hakkab. Ma ei usu, et see 21 peret meid vastu ei võtaks vähemalt mõned meist. Mina küll olen nõus ennast Nursipalu sisse kirjutama. Head võrumaalased! Ma olen selle plakatiga vehkinud igal pool, kaasa arvatud Tallinnas. Ja see lipp käib siia plakati juurde. Siin on mingi asi sümboolne. Ma tulin 12 aastat tagasi siia, ei osanud arvata, et mine või Tartusse tagasi. Aga ajalugu käib niimoodi, mingil määral ajalugu õppinuna. Ei ole nii läinud. Tee käib teisipidi. Suured impeeriumid, mis on saanud mongolitest, mis on saanud Makedoonia Aleksandrist. Tee käib teisipidi ja au teile, kes te seisate Nursipalu eest, oma kodumaa eest. Kui me selle eest ei seisa, siis me ei ole oma kodusid väärt. Kui me ei seisa oma perede eest, siis me ei ole... Siis me ei ole ka oma peresid väärt. Ja mida me siis oleme väärt, siis me oleme lödipüksid. Meie püha sõda käib edasi. Võrukad, Tartumaalt. Ma tunnen sügavalt kaasa ja tahaks, et mitte ainult teie, vaid kogu Eestimaa tuleks teie selja taha. Ma ootan seda südamest. Probleem on selles, et antud hetkel toimub väga tõsine ideoloogiline võitlus sõja ja rahu pärast. Kui ma teid vaatan, siis ma näen, et te kõik olete mulle lapsed. Kõik olete mulle lapsed. Kas see meeldib või meeldib, see on teie enda asi. Aga mina lähen ma 2 kuu pärast, tähistan oma 90. sünnipäeva. Nii, et see, millest teile on kirjutatud ja räägitud, paljus ei vasta minu läbi elatud elukogemustele. Ja seetõttu ma pean ennast endale vajalikuks ja leian ennast olevat kohustatud, et võidelda Eestimaal selle eest, et meil säiliks Eesti meel, Eesti mehemeel, et meil säiliks Eesti rahva kaitse tahe oma kodumaa kaitsta. Praegune valitsuse poliitika, nii hämmastav kui see ka ei ole, on kõigepealt võrulaste suhtes häbiväärne ja see nõrgendab tohutult Eestimaa kaitsevõimet. Sest ma meenutan seda aega, kui siia
Nursipallu taheti rajada Nõukogude harjutusväljak. Tolleaegsed ofitserid, kes seda planeerisid ja kavandasid, leidsid, et 20-30% lastud lõhkekehadest peab maapinna sisse ja ei plafa. See on väga ohtlik. Ja nad leidsid, et arvestades ka seda, et Võrumaa metsad, ilusad männikud on kaetud väga tuleohtliku materjaliga. Teie metsa puude ladvad, kui need juhtuvad põlema minema, siis see tuli levib väga kiiresti ja väga kaugele. Ja siin meenutuseks tahan teile tuua Hiiuma näite. Nõukogude ajal Hiiumal Karujärve lähedal või Tahkuranna lähedal, kuidas keegi seda võtab, on üks väga omapärane paik, mis on nüüd tänastele inimestele. Aga ma ei taha seda, et teie lastele ja lastelastele oleks samasugune paik siin Nursipalus. See on Kaibaldi metsades, mida hiidlased uhkusega nimetavad. Meil on ka kõrb. Ja tõepoolest, seal on kõrb, liib, suur väljak ja mitte ühtegi rohulible. Ja vaadake, sellist Võrumaad ei taha mina. Ja ma usun, et ka teie ei taha seda. Mis puutub sellesse probleemi, siis ma pean ütlema seda, et Nursipalu harjutusväljak on väga tuleohtlik. Ja see tuleohtlikus väljendub selles nii Rõuge ja Antsla valla, Võrumaa, Valga ja Põlvamaa metsad on kõik väga tuleohtlikud. Turbane aluspind teil ja liivaküngaste metsaalused on see materjal, mis on väga tuleohtlik. Ladvatuli on väga ohtlik, levik, kiire ning laia ulatuslik. Vaadake, seda näidet ei ole väga kaugelt otsida. Alles eelmisel kuul, 12. mail, toimus siin Nursipalu väljakul, nõnda nimetatud harjutusväljakul, tuleb metsa või see põleng. Ei saadud kussutada, sellepärast, et maapinnas on lõhkemata mürsu. Need lõhkemata mürsu on meile õieti teie lastele ja lastelastele väga ohtlikud, sest ka siin, ma ei tea, üks mees tuletas meelde, kuidas tema peale baasi äraminekud käis seal Nursipal sännas ja seal leiti ja siin Nursipalus leiti lõhkekehasid ja lapsed said pihta. Ka mina olen saanud omal ajal pihta kiluga silma, kui läksin nii-öelda kahjutuks tegema lihtsad käsigranaati. Ja minu lapse mõistus tol ajal oli väga lihtne ja väga selge. Visata granaat lõkketulle ja siis nii kiiresti kui minema. Läksin teatud kaugusele, vaatan. Miks see granaat ei lõhke? Lähen ligemale, lõhkele ikka lähemale, siis tead, süda hakkas tuksuma ja otsustasin roomate sinna lõhke juurde. Lähen ja nii kui lõhke juures pea üles tõtsin, nii sain sahmaka siia otsa ette ja killu paremasse sinna.
Vaat, nii, ja tuletades meelde minu oma kaaslasi, kaassõpru, kes tol ajal, 40. aastate lõpul, hukkusid või vigas, said vigastada lõhkemata, seas lõhkemata mürskudes, nii sama on ka siin Sõmervalus lähedal ja siin Nursi harjutusväljakul see samasugune probleem. Nii et hoidke inimesed seda Nursipalu loodus. Ja siin ma tahaks veel meelde tuletada Mannerheimi sõna, kes ütles ja leidis, et sõdur on siis tugev, kui ta võitleb oma kodumaest, kui ta teab, et see valitsus on kõik kuulanud ja täitnud seda mõtet, seda, mida inimene või mida sõdur mõtles eraelus ja nüüd ta kaitseb seda riiki ja valitsus oma kehaga. Kahjuks tänane valitsus ja ma pean ütlema ka kahjuks meie president kinnitas ametisse sellise valitsuse, kes lubas enne valimisi ühte ja me paljud inimesed andsime hääle selle valitsuse ja selle asja jaoks. Ja kui said võimule, siis oli risti vastupini. Tõstame makse, aga mina ütlen, tõske oma teadus, tõske oma võitlustahet selleks, et Nursipalu jääks Eestile, Eesti rahvale ja kohalikule võrvulastele. Ma ei taha, et võrvulaste saatus oleks samasugune, nagu oli liivlaste saatus. Nii et Jumal hoidku teid ja võidelge sellest. Aitäh teile! Ja, ja. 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 Ja, ja.
Täna siin nii palju, meil sai kõik lindid otsa, neid oli suure varuga küll, aga alati kui siit mööda sõidate, võite siis oma märgi maha jätta selle sinimust valge lindi näo. Kõrvaste kalmestusid vaatamata lampitakse ja rullitakse. See on väga oluline. Tamm. Nii. Rahvas ärkab.